Parang V-shape lang ito ah. Butterfly yan. Anong butterfly? Numipis ko rin yung buhok mo, okay lang. Butterfly ito na. Oh, butterfly. Ayun, pilipad. Pilipad lang. Ah, kaya nga lumipad. Pasip-sip ako. Pasip-sip. Oh, pasip-sip. Sige, sip-sip. Sip-sip. Sip! Sip! Ata? Oh, wow! Agay, bagat na uwak. Mamaya na lang. Hi guys, bagong gupit ako guys. Ang gupit ko pala is butter. May ka, doon ka. Ako si Pipi. Pangalan ko si ito. Shout out dyan kila Ate Kiana. Sana magbakasyon ako dyan. Doon ka kayo. Shout out. Shout out. Shout out King Pierre sa'yo. Idol kita. Magtatamos boy. Anak na lang? Shout out kila Mami Joy and Doon, maghanap ka. kila Ate Kiana and Daddy Lucas and Liam and Potpot. Sana pumunta kami dyan. Hello guys. Shyrax pala. Shyrax pala. Shyrax. Shout out sa'yo, Captain Els. Idol kayo. Idol kita. King Per, idol kita. Magdamos. Kita iwan ni King Per. I love you, boy.